Ini teman gue dari Tunisia ternyata suka juga sama mechanical keyboard. Nah, gue mau kasih dia tes nih. Keyboard lokal Indonesia Fantech MaxFit 70. Keyboard layout 65% yang compact banget dengan case transparan. Wah, ini cakep banget sih asli. Harusnya sih dia suka ya. Pas unboxing, dia nanya beberapa pertanyaan ini. Yang pertama, apakah keyboard ini wireless? Kedua, apakah ini hot swap switch-nya dan bisa ganti keycaps gitu? Dan terakhir, dia nanyain, enak gak buat main game? Gue jawab iya semua, karena ya ini paket komplit. Walaupun compact, dia punya triple connection dan juga bisa hot swap dan bisa ganti-ganti keycaps. Dan terakhir gue jawab juga ini enak buat ngegame. Alhasil dia amazed dan penasaran banget, pengen langsung nyobain. Terus dia langsung typing test gitu, ngerasain type feel-nya. Really good keyboard. I really recommend. Very good. Kasih aja kali ya buat pamer nanti di Tunisia. Katanya kalau di sana keyboard kayak gini bakal mahal harganya.